ขึ้นครับเป็นภาษาไทยแล้วด้วยสบายแล้วทีนี้ก็คือยังอยู่เหมือนเดิมเหรอถ้าไปเห็นคนเดียว แล้ว What am I missing? เควสที่เควสถ้ากดคนนี้ได้แล้วใช่ก็เลยทำไมมันเป็นคำพูดภาษาอังกฤษอ่ะอ๋อไอ้นี่ภาษาไทยแหละป้าของฉันน่ะมีสุปัญญาตัวที่ได้หลอดสับวานี่ว่าจากกีฬาแหละป้าต้องห้ามไม่หรือเกมเตือนถ้าเราใจเรื่องใหญ่หรือนั่นแหละ มีแบบ Something in there. I just know it. Hello. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. ทำไมไม่เคยเสร็จวะ Pardon me if I seem a little distracted at the moment. ทำไมมัน Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. คิดว่าหน้าเหมือนฉันไหมไม่เหมือนเด้งไม่เหมือน คุณบัวน่ารักกว่าค่ะ จ้า Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? พอเป็ I นภาษาไท did ยอะ discover that casting Because we could lumos has an effect of some 300% kind, เลย but I'm not sure what to do next. Are there other Have you empty modeled paintings any? like this around the school? Yes, a few. ใช่ไหม ใช่ครับ This มีมอดเยอะ entire เลย place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something. บินเข้ากรอบไงนักเมนโมบินเข้ากรอบแต่มันมีไม่ทำอะไร Revelio. อะเฟริโอไม่ได้ทำไงอ่ะ Revelio. มันไว้ดูดิ อาจจะต้องใช้เวทอื่นหรือเปล่าครับ Lumos. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. สุดยอดว่าคนไว้ Revelio. สุดยอดเลย ว้าว This looks like the location from the painting. What could be so special about it? แล้วก็ไปไหนต่อ กดเหรอ Lumos. อ๋อ Let's get you back to your frame, little moth. เฮ้ยปิกเซอร์ตามเอามาเสียภาพแน่เลย ใช่ไหม น่าจะใช่ครับ แล้วไงต่อ ทำเควส I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. พี่หลักไม่ท
Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Meat, although he does tend to นี่บ้านเหลือง over-explain. นี่หว่าใช่ไหม Well, I'm glad someone figured it out. ใช่ครับ The moth! I should have seen that. ภารกิจสีชมพูมีเวลาตรงนี้ให้ทำเวลามีนะมันบอกทางเหรอเห็นอะไรลอยไหมเห็นอะไรลอยปะเห็นไหม กระดาษ มันจะพาไปไหนอะ ลองตามไปไหม อืมเหมือนว่าอ๋อต้องหามาใส่เหรอใช่ไหม พัซเซิลเหรอ กระดาษนี้มันน่าจะเป็นตกแต่งอ๋อตกแต่งนี่คืออะไรอ๋อวับรู้สึกว่ามองไหวไหมไหวไหมไม่ไหวไม่ชนได้ด้วยไหวไม่ยินเสียงชนอีกรอบเอ้ามีแดงเฮ้ยนี่ห้องปรุงยานี่ใช่ไหมหรือเปล่าใช่ปะใช่ไหมไว้ น่าจะใช่ครับ อันนี้น่าจะเป็นโซนแบบห้องปรุงยา อยากเรียนอะ อยากสำรวจเหรอครับ โอ้ยรู้สึกดีต้องไปเดินเลยสักพักแล้วอาจารย์อยู่อาจารย์อะไรอะคุยได้ปะไม่ได้อุ๊ยปวดหลังไปแล้วโอเคไปเดินเล่นก่อนได้ไหมล่ะไปเดินเล่นก่อนดีกว่าขอเดินเล่นก่อนนะเพชรก็รอก่อนนะขอเดินเล่นก่อนเลเวนคอเลเวน10ต้องเงินปะใช่ไหมเลเวนกล้าหาญหรือเปล่าไม่ใช่แดงกล้าหาญหรือเปล่าไว้ แดงน่าจะเป็นกล้าหาญสีฟ้าน่าจะเป็นความรัก สีเหลืองน่าจะเป็นความอยากรู้อยากเห็น แล้วก็ความทะนงตนเป็นของสีเขียว ทางลงโอเค Revelia. ขอสัก1เพลงได้ไหมครับไม่ได้ไปต่อก็ได้แต่มันมีให้กดอ่ะไอ้ตรงประตูเนี่ยคุณไว้มันคือประตูอะไรอ่ะมีให้กดอ่ะมันมีให้กดอ่ะมันมีให้กดเปิดอ่ะ เหมือนจะเป็นพัซเซิลนะครับ มันจะมีตัวเลขแล้วก็มีแทนด้วยสัญลักษณ์ Lumos.
ไม่ได้หมวกอะเรามาใส่ยังไงมันใส่ยังไงอะโอ้ล็อกกระดำหนึ่งด้วยได้ชัดไปไหนก่อนนะต้องหากุญแจเหรอเกี่ยวไหมเกี่ยวปะทำไร คิดว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นพัซเซิลของตัวเลขมากกว่า มันได้ห้องที่ทำ ผมว่ามันต้องเอามาบวกกันหรือไม่ก็หาผลรวมของพัซเซิล โอ้ my god โอ้ my god จบแล้วโหต้องเดินอ้อมโลกวะเฮ้ยเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ใช่ไหม You can't imagine how ตรงเนี้ยมันแปลกอยู่อะแล้วไอ้เควสมันอยู่ไอ้เควสเอาแท็กไว้ก่อนเนี่ยป้องกันจากสารมืดมันโหถ้าเดินผมแค่แมปก็ I asked him to cast a shoe to me in Transfiguration. ว่าเดี๋ยวคงเดินออมไหมไม่แต่สงสัยว่าไอ้สงสัยตรงนั้นอะที่บอกกันไอ้ด้านล่างประตูอะสงสัยอะที่มันเปิดได้แล้วมันเอาอะไรได้วะเฮ้ยหนูว่าลงด้านล่างไม่ได้มันเป็นทางตันอะวะจะไปไหนอ่ะโดดลงด้านล่างเลยได้ไหม โดนเลยเหรอ อ๋อไม่ได้โอ้ยบ้านมันต้องมีตัวแบบเหมือนเป็นที่เขาเป็นเหมือนกับอะไรที่ปกป้องนั้นผีประจำบ้านผีประจำบ้านอะไม่มันต้องมีอยู่แล้วใช่ อ๋ ปะ อ ไอพวกมาเทิลจอห์นครอบครัวกับไอสเตอร์นิโคลัสหัวเกือบขาดอะไรพวกเนี้ยเหรอ ใช่แล้วมันไปแก้โอ้โหมาถึงกดไปให้อยู่แต่ปริศนาเลยไปไอทางนี้ไม่ได้หรอไม่ได้ว่าต้องแก้ปริศนาตรงนี้แน่เลย Lumos. Revelio. Lumos. แล้วมันต้องทำไงวะ Lumos. เอาล่ะเป็นนักเวทมือไหมซะด้วยสิไว้ เข้าเรียนวิชาป้องกันจากสารมืด ใช่ไหม เหมือนต้องไปเรียนก่อนครับ อันนี้มันน่าจะเป็นแบบพัซเซิลเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ทีหลังได้ ไม่ได้ทางเอาแล้วเมื่อกี้ทำไมกูเข้าไม่ได้วะเมื่อกี้มันออกไม่ได้เมื่อกี้มันออกไม่ได้เมื่อกี้มันออกไม่ได้เดี๋ยวมันออกได้ว่าแกไม่ดันเข้าไป อาจจะต้องเดินชน แล้วหน้าจุ่มหน้าแบบหน้าไถประตูไอ้ทางนี้ประตูเนี่ยใครสอนว่าป้องกันจากสารมืดซีเลนไอ้นั่นเหรอไอ้พี่ชายไหมของซีเลนแบ็คใช่ปะมาแล้วค่ะไม่ได้เล่นนี่เหรอ Is that all you've got? คือรัสเซียนด้วย
Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own ศา time. สตราจารย์ I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting ไม่มี with บ้านเขียว something มาเรียนเลย small. ไม่เห็นแต่บ้านเดวินคอร์กับกิฟฟินดอร์ สงสัยบ้านเขียวอาจจะขี้เกียจเรียน เลวิโอโซ Levioso! Now, let's try something a little larger. Yeah, อยากไปเรียนจังก็รวย สงสัยต้องพาไอ้เนี่ยคุณบัวไป ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นของดิสนีย์หรืออะไร แต่ว่ามันจะเป็นธีมแฮร์รี่พอตเตอร์เลย ทำไมมันหันมุมไม่ได้วะ Protego! ทำไมมันขยับไม่ได้อะ See how the dummy deflected your cast? This time, อันนี้เหมือนต้องล่า cast Levioso first, then the อ๋อ basic ก็ต้องตีก่อน cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt. Good. Now, the basic cast. ทำไมเกาะ Well done. โอเค Very good. But the best way to practice is by dueling. นี่ไงมี We'll บ้าน start มี with บ้าน you เขียว two. มา Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts เนี่ย welcome. ต้อนรับ Now, เข้าสู่ I want a fair duel using only Wow. Levioso, Betterกันแล้ว basic cast, Right. and แล้ว Protego. You may begin. โอ้ย ต้องไปลองแล้วครับ ตอนนี้ต้องมีพักแล้วแหละ โอ้ย สำลักเลยครับ This should be easy. Levioso! This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. Only all of my students were this adept. I do enjoy my duel. Use the basic cast when your opponent's guard is down. บอกเลยว่า Not Good, I'm young, bad I'm for a a นี่สิ beginner. นะ ที่เรียกว่าใส่เป็นชุด You give as good as you get. ไม่ต้องขยับยิ้ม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 ดูตัวดิ I put you on the You- spot, and you Yeah. rose to the challenge. You- Points to Wow, Slytherin. Thank you, Professor Hecat. Glad to Sorry, have the I'm not here, opportunity to practice. If what I've seen today Hello, is any Jim. indication, we can expect Wala ko naman great yan. things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different Grindylow. kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd Understand, advise you to Professor. keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Sallow. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. มีการบ้านเสริมด้วยไม่ชอบการบ้านเสริมเลย All right, that's enough spectacle for one day. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something.
Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a ทอง wand. ด้วยฝีมือ Then ทอง again, perhaps this wasn't your first duel. บอกเลยว่า ให้10อะให้10 คน จะไล่ทันเหรอครับ10 คน In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. ครั้งแรก Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned อง dueling ค์กรมาลองนับ organization. คือองค์กรเลยมันมีเหรอ อาจจะเป็นแบบ Exclusive ว่า and unsanctioned. Count me in. นักเรียนที่แบบ Excellent. เขาเรียกว่าอะไร Knew I was right เหมือน about you. จัดประลองฝีมือ If กัน you เอง want to อะไร get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the เธอต้องแพ้ rules กฎ now ใน and บ้าง then. บางครั้ง Whether it's joining a secret dueling นี่ club สอนเรื่องไม่ดี or นะ sneaking into the Sort of restricted high-tech section of the media. library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. ใช่ไหม I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Nice to meet you Perhaps too. somewhere unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. บอกเลย If ต่อ you're ให้10 คน interested. อะ Till next บ time. อกเลยว่าต่อให้บอกเลยว่าต่อให้10 บาท10 บาทซื้อทะลีดอะเอาดิหยอกพูดเล่นไปข้างบนเดี๋ยวนะมันว่าซิลิทาลีน What are you up to now? ซิลิทาลีนเอาว่าอะไรของไป สลิทลิน I hated learning Spanish. บ้านอ่านว่าซิลิทาลีน นะครับสลิทลิน ไม่ใช่เป็นไหนวะ ถ้าอ่านจริง ๆ มันน่าจะอ่านว่าสลิทีลิน ถ้า Lumos. แบบตามตรงตัว ทำอะไรอะไปยังห้องเรียน Revelio. ไม่ห้องเรียนเดียวเอาห้องเรียนดิแต่เหมือนมีอะไรให้แวะ Lumos. อ๋อที่ว่าเราต้องเข้าห้องนี้หรอห้องไหนนี่ห้องนี้เฮ้ยนี่มันห้องน้ำนี่หว่าเดี๋ยวไม่ใช่ห้องน้ำมีนี่วะขอเช็คหน่อยนะครับนี่ห้องนี้สะอาดห้องนี้ก็สะอาดมันกด F ได้ด้วยโอเคกดให้1 ทีโอเคห้องนี้ก็สะอาดโอเคห้องนี้กดให้1 ทีว้าห้องนี้ไม่น้ำไม่ Lumos. เกมไม่ดีไม่เห็นกับตัวเองยก My, what a striking face. You'll make quite the portrait one day. I กระจก would เงา want to be hung ช่าง next จอ to you. รออะไรวะรอแล้วคุณไป ย่อเหรอครับ ทางจอ อ๋อช่างจ้อ ผมได้ยินว่าย่อ ผมงงเลย จอคืออะไรวะห้องนี้ ผมได้ยินว่านั่งย่อ นี่เป็นห้องน้ เฮ้ย อยากเห็นเมอร์เทิลอะ ำห้องนี้สะอาดครับห้องนี้สะอาดครับผ่านห้องนี้ เราจะได้เจอเมอร์เทิลในห้องน้ำไหมนะ สะอาดครับห้องนี้โอ้ยห้องนี้ดิเปิดได้ไหมอ่ะหนู กล่องหน้าตาไม่น่าไว้ใจเลย มันคือมิมิก Revelio. นี่มัน Lumos. Revelio. รู้สึกว่ามันอย่างนี้มันเปิดไม่ได้ไอเนี่ยกล่องแบบเนี้ยเปิดได้ไม่ได้ต้องระดับ 1ทำไมต้องลดระดับ 1ด้วยอะแหลกไหมถ้าแหลกบอกนะถ้าแหลกบอกนะครับ แม่แหลกนะครับ แล้วมันไปทางไหนวะเจออะไรห้องน้ำมั้งเจอไอ้นั่นเหรอที่มัน
นั่นหรอในห้องน้ ใช่ครับอยากเจอเมอร์เทลจอมข้ามควร ำมีเหรอ ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า ต้องรอแล้วต้องรอในห้องน้ำเลย Oh, don't tell me. That's โอ้ยอย่าบอก muggle นะนั่นแฟชั่น fashion, มาเกิลไม่ใช่ isn't it? อยู่อย่างไรก็ดู Noise ติดชื่อ tell. ฉันดี So very drab. ชัดอัพเลยนะ อ๋อ มันดีเลยนี่นะผมลืมไป ใช่แล้วครับมันดีเลยต้องทำใจนิดนึง Professor Ronan tends to go on a bit. ไม่รู้เดิน We เล่นก่อน sometimes have to remind him to finish the lesson. And then the wish I werewolves had joined the one. goblins in the uprising. Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of นี่คือใครอ่ะ by the end อัน of นี้คือ it, ใครคนไว้ the Minister for Magic was Albert Honey. Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my Peeves. goodbyes. Peeves. I shall cheer for the boy who Peeves. says you're telling I'm not lies. telling lies, Peeves. It was Albert Boot. เป็นอาจารย์เหร No, อ it wasn't. It was Basil Flack. น่าจะเป็นอาจารย์ครับ Right, it's a bold attack. Was the minister? หรือไม่ก็อาจจะเป็นวิญญาณ โอ้ยเมียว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 ไม่ขี่บิดข้างบนมีอะไรอ่ะ Trouble with Professor Black. ขอเดินเล่นก่อนแล้วกันนี่อะไรอ่ะไม่ทำไมนี่ Revelio. Lumos. ทำไมได้มันใหญ่มากเลยเนาะไปเควสก่อนได้ซึ่งไปเควสก่อนก็ได้ไปเรียนก่อนก็ได้จ้า Last time I อ๋อไอ้นี่ไงไอ้นี่ที่เรียนกับไอ้นายธนาคารปะไอ้นี่ใช่ไหมมวยจำได้ปะที่เรียนกับไอ้มันเป็นกอบบินปะแบบว่า อ๋อ ไอ้กรอบบินที่ นายธนาคาร ให้แฮร์รี่ไปเบิกเงินเหรอ ใช่น่าใช่เลยดีกว่าโหไม่เอาใจคนดูเลยอะบีทุกเกมธรรมดา Here, behind you. เราเป็นสตรีมเมอร์ There's an สาย open เขาเรียกว่า seat อะไร here. นะ ตามใจตัวเอง ตามใจฉัน Hello, I am Nettie. สว่าง So you Look are the how new unformed. student. เขาบอก Have แล้ว you ภู met มิใจซะด้วย Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth อ๋อ charms? แสดงว่าคนที่เป็นนายธนาคารอะน่าจะเป็นภาคของหลังจากนี่ ถูกไหม I am afraid it is too ใช่ late ครับ to เพราะว่าภาค study นั้นมัน now. 100 ปีเลยนะ ภาคนี้มันเกิดก่อนแฮร์รี่100 ปี My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. ตาที่เล่นจินนะครับ ต้องลองเช็คดู แค่คิวหาอะไรวะ Accio. เอาของมาว้าว That is not bad. That is You not are bad. a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. I Keep know. at it,
own You might just rival Miss Onai here. I know. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. หรือเปล่าใช่ไหม เป็นไปได้ อยากขี่กิฟฟินแล้วอ่ะ มีคนอยากสำรวจ มีคนไม่อยากเรียนแล้ว I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning มัน charm ก็ to ดูยาก the นะ test, ถ้าเกิด right? เล่นผมว่าน่าจะยากเลย อะไรอ่ะ พิดิตมันดูต้องขี่ไม้กวาดไปไล่เวทไป มันต้องมีอยู่แล้วพี่ว่ามัน So why don't we have our Anatomy. newest student start us off? ให้นักเรียนมาเชิญก่อนเลยจัดไปไหวโห เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเทียบกับโลกปัจจุบันก็ Very น่าจะเป็น simply, แบบเทียบได้กับพวก cast บาส Accio เลย on one of the พวก spheres บาสพวก and นักบอล relinquish your charm at the excellent good. Now, think of this like gobstones, if you will, but instead มันจะมีให้ไปไอ้นี่ไหมนะสู้กับอะไรนะสู้กับมังกรเทมังกร that's it. Stay focused. Very good. Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. แข่งกันด้วยแข่งยังเริ่มยัง Lisa. เทิร์นเหรออุ้ยโอ้ยโอ้ยก็ทำได้50 ว่ะ ไม่เป็นไรนะครับคนบัวทำได้ Happens to the best of us. Here we go. มันคำนวณแค่ไหนวะเฮ้ยมันเก่งเกินไอ้นุ่น That is how it's done. 50อีกแล้ว Do not be. Watch ทำไม this. มันลงแต่ของเราเอ้ยทำไมมันลงแต่ด้านล่างเฮ้ย There we go. ดูนะกดเบาๆกดทีเดียวจึ๊ก Accio. Not to worry. มันต้องหยุดเหรอ ผมว่าเราอาจจะต้องควบคุมด้วย Let us make this a bit more interesting, shall we? อะไรล่ะอีกละเอาอีกแล้วเหรอ I think we are well past interesting at this โอ้ point. ดูดิ I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. กติกามาลอง This round settles it all. Be sharp. ดูละอ๋อคือถ้าโดนก็โอ้ my god Accio. อ๋อต้องกดคุมอ๋อโอเค Excellent. Good. Here we go. โอเคดูละ That แต่ is ว่า how ไม่ it's เข้าต่อ done. ไปไม่โหไม่ได้วะหยุดอ้า Oh, that was an execution. Watch this. พี่โลกเขาเอ้ยอย่านะ มา Accio. เดี๋ยวเราให้เรา
กดอีกรอบ Very good, both of you. Well done. มึงตัวหนึ่ง Class is dismissed. Gather your things on the way out. อ๋อเหมือนกับว่าแพ้ชนะมันก็ไม่มีผลอะไรตรง Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. ตัด Until บท next ซะเลย time. Of course, you can use Accio on humans, if you're so inclined. A word, if you would. Well, you'd be using it on clothing, to be precise. You wanted to speak with me, You know Professor? it won't I work did. on humans. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense จริง that ๆ she นี่เป็ is น a เกม bit หนึ่งเลยที่แบบ distracted of late. ถ้าเล่นจริงๆแบบอยากให้มันปรับไฮได้ Professor จะได้ Weasley แบบ has asked that your เสพบรรยา professors กาศ give ไป you ด้วย instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. ไปได้ยังไปได้ยังไปฉันได้ยังไปได้แล้วสวัสดีทำอะไรอ่ะเขียนอะไรอ่ะต้องคุยปะไม่คุยแล้วกันเป็น introvert ใช่ไหมคุณบอย Hello there. You're the new ใช่ student, นะครับ aren't you? สวัสดีเธอคือนักเรียนใหม่ใช่ไหมใช่แต่ทำไมมีปัญหาหรือเปล่า Hello. อันนี้ You น่าจะ wanted เป็น to นักเรียน speak โฟ to คิง me? แล้วจังหวะนี้ Samantha Dale. I've been eager to meet ฉัน you. ชื่อ You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. ส่วนรับมือให้มันได้สบายๆละขอบคุณที่ชมนะ I've been fortunate. Beginner's luck. I am My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. คุยเหมือนกับ3,000ปะก็เหมือนกันฉันรู้สึกว่าเสาร์นี้เฮ้ยฮันแน่คนมันคืออะไรอะม้า12 4แสดงว่าใบหวยแน่เลยวันนี้ออก1 2 5แต่ซื้อแล้วไม่ถูกไม่สองจริงนี่ตลกเลยนะโอ้ยเหมียวมาเหมียวมีเมียเท่ากับปีใช่ไหม มีเมียเท่ากับเกมดีไม่ได้อ่ะ มีแมวเท่ากันน่ารัก โอ้ต้องไปฉันอยากเปลี่ยนชุดว่ะเป็นไม่ได้เป็นไงไม่รู้ไปขึ้นหลักเหรอขึ้นหลักก่อนนะ เฟซหลักครับทำเฟซหลักดีกว่า ยังไปเดินแต่ห้องนั้นไปแล้วก็ห้องล่าง
มันถือทำอะไรอ่ะอ๋อนั่งมันน่าจะมีนะแบบว่ามันกลับอยู่ในห้องน้ำมันแล้วก็มีแบบโผล่ออกมาเนาะ ผมว่าน่าจะได้เจอสักครั้งแน่ อาจจะเป็นเรื่องหรือเปล่า I was worried transfiguration would be too difficult, but it turns out I have a knack for switching spells. Mother said, mind if I mimic her? เพลงเมฆสุนทรีจัดทางนี้ไปไหนอ่ะอ๋อมันต้องแบบ It was brilliant how you defeated Sallow in that duel. นี่ อะไรอยู่อุ้ยต้องมีคาถาสะเดาะกุญแจแล้วดีไหมเอาไว้ไปดอกบ้านคนรวย ๆมันมีนะครับมีคาถาที่เอาไว้ปลดล็อกกุญแจ ไม่ต้องยืนรอหน้าประตูนะไม่รอประตูจะเปิดแต่มาตรงนี้มันมีหีบ Revelio. ไม่หรอกสมบัติ Lumos. ไอ้เมียวแต่มีซัดกับวันเดอร์มอร์ไหมครับ โอ้โห เล่นเพิ่งเล่นเนาะต้องถามว่ามีไหมมันก็ต้องมีเนาะถูกไหมถูกไหมว่ามีไหมซัดกับวันเดอร์มอ What ร์ about the วอ rule, เดอร์มอร์ Professor? น่าจะไม่มี I นะ was ครับ thinking เพราะ the ว่า same thing, Deke. วอเดอร์มอร์มันยุค Perhaps you could help. โอ้โห ลูกหลังแล้ว ใช่ครับ คือตอนนี้มันเหมือน Oh, เกิดก่อนในเรื่องหลัก excuse ประมาณ Deke 100 ปี น่าจะเป็นตัวร้ายตัวอื่นมากกว่า Ah, there you are. ผมว่าวอเดอร์มอร์น่าจะยังเป็นทอมริดเดิลอยู่ ไม่ก็ยังเรียนอยู่ I trust your first หรือไม่ classes ก็อาจ went จะยังไม่ well. เกิด They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near, what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? สมมติว่าต้องมีอะไรอีกมากที่การเดินทางครั้งที่ไม่ได้บอกฉันใช่ไหมล่ะ Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be ก็ไม่รู้อะไรสัก reticent ทีนะ about the แค่บอกว่า details, ส่งอาหารไปบ้าง mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. อะไรนะงานเพิ่มอีกเลย Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. ใช่ไหม You've อาจ managed จะ your เป็นไอ้นี่ก็ classes ได้นะครับ well with a อย่างถ้า borrowed เป็นต้นไม้ wand, ในนี้ก็อาจจะเป็น but แม you'll นเดรก find ก็ the ได้ magic you cast with your own wand to be far superior. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a เธอจะมี classmate. พนมฉัน Help you ด้ว get your ได้ bearings. ช่วยนำทาง Perhaps Sebastian Sallow or Sebastian Natsai Sallow, Onai. Natsai. I've noticed you spending time with them. เซบาสเตียนใครวะอันนั้นตี้ใครวะ เซบาสเตียนน่าจะเป็นคนที่ไอเนี่ย คนที่เราประลองด้วย อันนั้นตี้อะ นัตตี้นี่น่าจะเป็นผู้หญิงในห้องปรุงยาหรือเปล่า แล้วใคร
เอาเร็วให้เลือกอ๋อเนตตี้คือนัทไซครับ คนที่ประลองกับคุณบัวที่กิ้งลูกบอล ไม่ใช่นั่นไอโอนนั่นไอไหนวะไอโนนั่นชื่อไอโนวะใช่เนตตี้คือประลองบอลเซบาสเตียนก็คือคนที่ประลองเวทครับที่โดนเป็นชุด โอเค เอาเป็นเนตตี้ไหมครับเพื่อนสาว I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. อยู่บ้านแดงไม่ใช่เหรอแต่ละบ้านมันต้องแข่งกันนี่ถูกไหมล่ะใช่ครับคะแนนจะแยกกันด้วยแล้วเราไปเอาบ้านแดงไปด้วยThere you are. You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor. Come ได้ยินวะได้ยินครับ Revelio. อันนี้น่าจะต้องเก็บคุณบัวต้องเก็บไอ้หนังสือที่มันบิน ถามว่าทำอะไรผมเหรอครับผมนั่งดูคุณบัวแล้วก็นั่งกินข้าวครับ I wonder where the flying page is. นี่มันทำอะไรได้วะเห็นไหมรูปปั้นขึ้นขาวGot it.
สืออย่างนี้มาเลยเหรอ Levioso. เฮ้ยดูแหละโอ้มันใช่อย่างนี้นี่เองต้องเก็บเอ้ยเมื่อกี้มันเป็นแมวเขียนปะแล้วนี่มันเป็นแมวส้วมไอ้ในห้องปอดมันเลี้ยงแมวส้วมด้วยเหรอใช่ไหมห้องปอดเลี้ยง อุ้ยแมวส้มแต่ทำไมผมรู้สึกว่าแมวตัวมันดูแบบตัวมันดูยาวๆแปลก ใช่ไหม ๆมันดูไม่สมส่วน Flying นิดนึง page must be around here somewhere. จำหนังสือได้ป่ะที่มันมันน่าจะอยู่ถุงไอ้ถุงแรกวะไอ้ถุงแรกที่เรา Want to help me with my sad predicament? ถุงแรกไอ้นี่น่าคุยได้ปะ Some kind soul help me? เอ้ยเห็น Simply because you had ไปไหนแล้ววะไหนวะ Accio! Brilliant! แล้วก็พี่มันกี่อันอะอยากลองรับเฟซตรงเนี้ย If only a new student were to help me with my sad predicament. ไม่ต้องบ่นเจ๊ถึงฉันจะเป็นนักเรียนใหม่ก็จริงอะแต่ฉันไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับเจ๊นะไปละจะไปดีไหม Some kind soul help me? จะมีคนใจดีช่วยบ้างไหมเนาะนกเฮ้ยไม่ได้ช่วยไหมแต่ช่วยมันไหม อืมไม่น่าจะไม่ต้องดีกว่าคนบ้านสลิธีรินต้องไม่ใจดี ต้องแบบยิงพยองใช่ไหม ใช่ต้องยิงแล้วก็แบบเดินเชือดใส่ If only a new student chân were Nguyên to à? help me with my sad predicament. ถูกแล้วไอ้ฉันวิ่งอะ I'll just die. ไปทางไหนวะไม่อยากไปเก็บหนังสือวะน่าจะคุยกับศาสตราจารย์หรือว่า I trust the preliminary tasks were I completed the assignments, Professor. marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic.มันมีอะไรทำกันเลยเนาะใช่ไหมแบบโอ้มาอยากให้คนมาเล่นจังเลยถ้ามันเล่นกันได้มันมีเพื่อนเล่นด้วยได้ไหมมีปะมันสามารถคอปได้ไหมไม่ได้มาคอปได้จะดีมากเลยเอาลงมอดเลยคอปเหรอต้องเอา
คิดว่ามันเล่นได้ไหมฉันกลัวแบบกลัวมันจะใช้ไม่ได้นี่ใช่ไหมแล้วมาใส่ของเลยนี่ฉันมีบวกแล้วว้าวสูงผมใส่บวกแล้วไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ถ้าเกิดจะใส่ชุดโดไม่ต้องแล้วไม่มีเป็นชุดคอสตูมหรอไม่ให้เห็นเราเลยอย่าตีน้องนะอย่าเร็วนะนี่ไงเนี่ยชุดคลุมเห็นไหมเห็นปะมันใส่ไม่ได้หรออะไรนี่เปลี่ยนรูปลักษณ์ใช้กับอุปกรณ์ของตัวคนตัวเลือกเปลี่ยนรูปลักษณ์ในเมนูรูปเฟืองรูปบางรายการที่มาจากเรายังไงวะรูปลักษณ์ก่อนมันแกนี่มันบอกว่ารูปฟันเฟืองอ่านดูอ่านดูนี่น่าเห็นข้างบนไหมเปลี่ยนรูปลักษณ์ที่ใช้กับอุปกรณ์ของคุณด้วยตัวเลือกเปลี่ยนรูปลักษณ์เมนูรูปฟันเฟืองรูปเฟืองรูปลักษณ์บางรายงานไม่มีได้มาไม่ใช่ไม่ได้หรอเดี๋ยวน่าจะได้อยู่ตอนนี้แค่คุณไว้กับปอดใช่ไหมใช่ปะตอนนี้มีผมมีคุณไลโคเดนมีคนที่เล่นกับผมเมื่อตอนเย็นแล้วก็คนที่เล่นเอเปกครับแต่มันมีแค่ยอดวิวแค่2นะไม่แน่ใจว่าบั๊กหรือเปล่าแต่ว่าในไอ้นี่มันเหลือเท่านี้ Natty, I hope I haven't kept you waiting long. ผมแคปให้ในดินนะครับ Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience.
สึกไม่เข้าใช่ไหมรู้สึกว่าใส่หมวกไอ้นี่ไงที่มันขี่ไม้กวาดปะไอ้ที่แบบว่าเป็นกีฬาใช่ปะเหมือน อ๋อ ตาที ที่ขี่ไม้กวาดแข่งกันใช่ไหม I was glad Professor Weasley asked me to accompany you. รู้สึกว่าใส่หมวกแปลก Really? หน้าตาแปลกไหม Yes. ดูดน้ำเลยเดี๋ยวเป็นกบเลยใส่หมวกเข้าไหมหรือว่าถอดออกมันซ่อนด้วยมันซ่อนไม่ได้ด้วยนะได้ผ้ามันคอคิดว่าไงถ้าเปิดภาพสวยตรงนี้คือสวยมากยายคนไว้เล่นด้วยจังแต่ไม่ค่อยมีใครเล่นลูโฮฟเนาะมาตรงห้ามถ้าเปิดสวยๆนี่คือแบบโอ้ยดูแบบถ้าเปิดแบบไม่สวยน่าจะสวยจัดเลยเอามังกรไปนั่นเหรอได้ไหมถ้าวิ่งค่ะนี่กูโคตรเหนื่อยเลยยิงในเมืองเหรอคือในเมืองเหรอ
มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยมันสามารถข้างทางได้นี่หว่าหนูไม่ตีข้างทางวะสามารถตีข้างทางได้เลยนี่ไงย้อนกลับได้ไหมย้อนกลับทำไหมไม่ได้ด้วยเรื่องสีแดงจริงด้วยที่คุณได้บอกมันคือในเมืองอยากไปนะไอ้ฮอกวอตส์เนี่ย Of course, you will enjoy Mr. Ollivander, and I ไม่ am ง่วง keen เลย to ครับ see what you ผม will ตา do with ส the ว่าง wand of มาก your own. เพราะว่า You วัน should นี้ be ผม able น่า to จะต้อง collect อยู่ทั้งคืน everything you คอย need นั่ง and ถอนเงิน still have time to explore a little as well. อะไรนะ Experience helps me at your own ผมน่าจะต้อง pace. อยู่ทั้งคื We นค can รับ meet วัน up นี้ in the town circle when you are finished. ใช่ครับ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะแตกตอนไหน ผมต้องกอบ Enjoy โกยให้ yourself. มากที่สุดก่อน I will see you soon. โอเค ในกลุ่มมีแพนิคเซลกันไปรอบหนึ่งแต่ตอนนี้เริ่มกลับมานิ่ง แต่ว่ารายได้ลดลงอยู่ครับ จากประมาณ 25,000 ต่อวันเหลือประมาณ 15,000 ตอนนี้ พี่นิ่มบอกมันไอห้องมิดเราสามารถเปลี่ยนชุดได้ปะน่าจะใช่น่าจะได้นะ นี่ไงเราต้องหารูปดวงตาหรือเปล่า แต่ไม่เห็น ไปที่ห้องมิดแสดงร้านค้าและจุดที่น่าสนใจกด AC ก็คือไปร้านยาเหรอข้างหน้าร้านตำราไปไหนก่อนนะเราไปได้ทุกร้านเหรอเยี่ยมชมร้าน น่าจะลองไปแวะได้ทุกร้านลองดู นี่ไงเควสให้เราไปร้านตำราไปร้านไม้กายสิทธิ์ไปร้านน้ำยา An ไม่แก้ inquiring สิปะ mind. จะไม่ผิดหรือเปล่า อันนี้ Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. ดูไม่น่าใช่ Matilda, ไม่ student. ใช่ร้านไมกา I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, เป็นร้านใหญ่ๆอยู่ Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station. Yes? Oh, I believe so, Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. ปรุงยา ต้องพ่อปลูกเหรอ น่าจะต้องซื้อทั้ง2อันเลยเพราะว่ามันราคาแค่0ครับน่าจะ If เป็นของ you're เควส interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. ถ้าสนใจก็ได้เลยพวกนี้เดินอยู่แหละฉันเดินอยู่แล้ว ไม่อยากซื้อแต่ขอปล้นได้ไหมครับอะไร เอ็นทางนี้คือทางออกโอเคเบือ ถ้าเป็นแอสซัสซินนี่เวลาปล้นนี่มันจะแบบมันจะโดนหมายหัวไหม ปล้นเหรอปล้นแบบไหน แบบขโมยของในร้านค้าอะไรพวกนี้ ไม่นะมัน
อ๋อมันมีแต่แบบว่าเหมือนกับถ้าเราไปคุยกับชาวบ้านแล้วก็แบบถ้าเหมือนเราใส่ผ้าคลุมแล้วร้อนมันแต่เรียกทหารทันทีอะอุโบสถได้ชุดใหม่ด้วยร้านนี้ปะร้านนี้ร้านอะไรอ่ะอ๋อไม่อยากไปอ่ะอยากไปสักครั้งอ่ะเดี๋ยวผมลองเช็คดูแป๊บหนึ่งว่ามันอยู่ที่ไหนเจแปนโตเกียววะโตเกียว Not a day goes by I ไม่ล็อก don't หมดเลยไม่ล็อกหมดเลยใช่ปะโตเกียววะโตเกียวล็อกหมดเลยUniversal Japan จริงด้วยไอ้นี่หมุนหนังเสื้อผ้าปะใช่ไหมมันเปิดแมปได้ไหมครับเหมือนมันจะมีสัญลักษณ์บอกในแมป It's you. Just a moment, please. อยู่ที่ญี่ปุ่น Hello, sir. Universal Studio For a new Japan wand? Yes. It's about time. Yes, about time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect one, shall we? No, not you. เป็นกล่องนี้นี่หรอใช่ไหม Yes. ใช่ครับ Yes. กล่องไมกายสิทธิ์แต่เขาบอกว่าไมกายสิทธิ์มันจะเลือกเจ้าของ You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. ขอแบบเรื่องแสงได้ปะ How odd. จะพักได้ไลท์เซเบอร์แทน Really swish it. เฮ้ยผมเคยเห็นมันมีมอดแบบว่าเปลี่ยนไมกายสิทธิ์เป็นไอ้ไลท์เซเบอร์เลยเปลี่ยนเป็นจานแดงก็มี Well, this isn't a good match at all, is it? แสดงว่าไม้นี้น่าจะไม่เห We'll มาะ find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? เหมือนได้นั่งดูการ์ตูนเลย There you are. Yes. I think you might be the one. Here. Take it. ปรับเต็กไม้ชอบสีอะไร How intriguing. ชอบแบบไหนหินก้านริ้วเกี่ยวกดธรรมชาติเกี่ยวบิดเกี่ยวอ่อนดูตั้งแต่อันนี้มันเป็นรอยบากสีน้ำตาล เกี่ยวอ่อนรอยบากผมว่าสีขาวน่าจะดูสวย Curious indeed. และธรรมชาติเป็นอันสุดท้าย ผมว่าลายมันดูสวยดี เอาสีอะไร อันที่สองก็ดูสวย แต่อันสุดท้ายมันดูมีลวดลายดี How intriguing. น่าจะมีสีดำสวยๆแต่แบบสีมัน นี่ไงก็เป็น Curious indeed. โอ้เลือกแบบนี้ได้ด้วย ละเอียดเวอร์
เอาเป็นประเภทไม้เลย How intriguing. ล็อกวูดมะเกลือเอลเดอร์เอลโอ๊กอังกฤษเฟอร์ฮาเซลฮอลลี่ลอเรลรัสเมเปิลพายแพรปอปลาตากลมเลดโอ๊กเลดวูดไลวันซิลเวอร์รามสปรูซซิคามอร์องุ่นวอลนัทวินโรบีชอาเคเซียแอปเปิลแอชเอสแพนเอาละเอลเดอร์ Curious เนี่ย indeed. ไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์เห็นว่ามันเทพสุด เอาไว้ที่จุดเลยเอานุ่มนิ่มเหรอหัวได้เหมือนแส้นัดได้เปราะแข็งแรงกระด้างไม่ยอมงออ่อนตัวเล็กน้อยไม่อ่อนตัวด้วยจุนสูงโกงกำลัง มีระดับเยอะมาก เอาเลย เอาเป็นยืดหยุ่น How กำลังดี intriguing. ไม่วะนัดได้หัวได้เหมือนแส้นุ่มนิ่ม Curious indeed. โอ้ยมีเลือกได้ด้วยเป็นเอ็นหัวใจมังกรขนยูนิคอร์นขนฟินิกซ์ชอบอันไหน อุ้ยถ้าเอา ผมคิดว่าหัวใจมังกรน่าจะเวิร์กสุด เพราะว่าเรา A dragon ผลฟินิกซ์มัน heartstring น่าจะเหมาะ wand กับ is พวก most powerful กิฟฟินดอร์มากกว่า and learns quickly. บ้านเขียวต้องทรงพลัง ซื้อนะซื้อเลยนะ โอเคครับ มันแพงไหมอะ What do you think? ดู Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. ไปร้านชุดตรงไหนครับแอนเลยเราดูแบบอยู่ตรงนี้เป็นร้านเสื้อผ้าก็คือลูกบอลไก่ปะร้านเสริมสวยเหรอไม่ใช่เนี่ยร้านเสื้อผ้าพ่อมดแกนเด็ดนี่ไง จำทางไม่ได้ชิบหายมันมาร์กได้ไหมครับนี่ไงมันคลิกขวาได้นะคลิกขวามาร์กนี่ไงไม่เข้าทางไหนวะทางนี้ไม่ดื่มชาหน่อยหวานเจี๊ยบโยกทำไมกระจกนี่พูดไม่ได้ทำไมกระจกที่ฮอกวอตส์พูดได้วะเฮ้ยต้องคุยกับใครอะต้องคุยกับใครอะทำไมมันขึ้นรูปว่าเงินทำไมมันขึ้นรูปอย่างเงี้ยคุยได้ไหมคุยไม่ได้คุณไว้ไม่ถึงคุยไม่ได้อะ
ช่ไหม หรือว่าอาจจะต้องไปร้านอื่นให้ครบก่อน เหมือนจะแวะไม่ค่อยได้ ได้ผ้าคลุมไหมสีแดงคิดว่าไงว่าเป็นเดิมดีกว่าเนาะ อันเดิมน่าจะดีกว่า เฮ้ยนี่ไงเข้ากันแล้วนี่ไงชุดเข้ากันแล้วก็ไปทางไหนอ่ะนี่มันร้านเสื้อผ้าไม่ใช่หรอนี่คือร้านเสื้อผ้าเนี่ยทำไมเหมือนไม่ได้อ่ะลงไม่ได้คุยไม่ได้ไม่ได้อะไม่ได้ใช่ไหมมันไม่ขึ้นตัว F ไม่ขึ้นอะไรเลยไอ้กล่องนี้ทำหน้าเหมือนโกตลอดเวลา Revelio. รวยมันเปลี่ยนไม่ได้ คงอาจจะต้องไปเคลียร์เขาเรียกว่าอะไรนะเคลียร์เควสก่อนน่ะมันถึงจะเริ่มปล่อยเราอิสระต้องไปร้านน้ำยาแล้วก็ไปร้านไหนอีกสักร้านว่ะไอ้นี่กูได้ Hello. Oh, come in. Welcome to Madame Snelling's Tress Emporium. I'm sure I've no need to introduce myself. They used to call me Snelly. Oh, Snelly, why aren't you studying to be an aura? But I showed them. They're stuck in the dust at the ministry and I'm here thriving. Absolutely thriving. But look at you. Look at you. I can certainly see why you paid me a visit. Looking for a change, are we? Why not, I say? What sort of change? Some are going for that muggle with consumption, sort of death becomes the allure. But you won't find poisons here. No need for chloride of lime or ammonia when you have magic. Why don't you spend a moment choosing how you'd like to look? You can change your hair too if you'd like. What services do you offer? ครับผม ก็คือผมทรงเดิมหมดเลยแค่อยากจะเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนโอเคคือทรงผมที่เราเริ่มตั้งแต่แรกอะไปร้านผมว่าคงต้องไปตามเควสแหละครับ น้ำยาของเจเหรอนี่เหรอWelcome to J. Pippin's Potions. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. 'They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. ถ้าเป็นลมพัดเขียวผมว่าคงต้องไปตามเควสแหละครับ How may I help you today? ไม่อยากของเจเหรอหิว Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. ถ้าเป็นลมพัดเขียวผมว่า
As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. The magic นี้วันนี้คงไว้เอาไปหาอะไรกินไหมแบบออกไปตอนคืน อาจจะมีออกบ้านนะครับ เพราะว่าผมน่าจะต้องอยู่ยาวครับวันนี้ ในเมจิกนี้ปะอะไรอ่ะ ร้านฝูงสัตว์และกัดจิต เมจิกนี้คืออะไรวะไม่ได้ไปร้านเมจิกนี้ปะ เมจิกนี้ นี่คือร้านเมจิกนี้ปะ มันเป็นรูปยังไงอะครับต้องดูรูปก่อน เอารูปข้าว เมจิกนี้ The Magic นี้อ๋ออันซ้ายสุดครับ Well, hello there. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for... ฉันมาแป๊บนึงนะอะไรกลับมาจ้ะ โอ
ไวจังครับ that's นึกว่าคุณ everything. โบไปหาของกิน Better go and find Natty. หิวแล้ว ไปเซเว่นไหมครับ ไม่จ้ะเบิ่งตังค์ เดี๋ยวผมโอนให้ ไม่เป็นไรจ้ะเป็นอะไรนี่ชอบโอน อยากให้คุณโบกินของอร่อย I have everything. I see what you meant about not being able to pick a favorite. เฮ้ยไม่ต้องกดหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยกดทั้งคอนโทรลกดทั้งแซดกดไม่ก็ว่าโดยโอ้โหรวยเละแค่ไล่สะบัดคาถานิดนึงก็ทำได้แล้วตรงไหนอีกวะตรงไหนอะตรงไหนอีกวะอ๋อเจอแล้วมันจะไปหาของกินหรือไม่ได้ไง
โอ้โหโอ้โหดูดิเขายังมีของกินนะแต่มันต้องเดี๋ยวมามาแล้วครับรู้สึกว่าทำไมแบบพ่อฮะโอ้โหเป็นชุดเดียวแพงอ๋อคือบังคับให้ใส่โอเคควรไม่ได้ไหนมาทำไมมันไม่ได้วะใช่ไหมงงว่ะไม่ได้วะต้องมันรูปจุดมันใช้ไม่ได้วะ
ใช่ไหมเปิดไม่มีไม่มีอะไรขึ้นทำไมโอ้งงว่ามันย้ายขึ้นมาเพื่อขึ้นแบบให้รับไอเทมเมื่อมันจะขึ้นเพื่อเลยวะเธองงฉันก็งงเหมือนกันฉันมาปิดไมค์ตัวผิดด้วยฉันไม่ปิดไมค์นี่เสียงเกมแล้วไมค์ยังเปิดเอามากินเต็มที่เลยเมื่อกี้กำลังอร่อยเลย ว่าทำไมมันแปลกๆวะนอกไปนั้นไม่กวาดอีกไม่ปิดไม่ผิดตัวYou said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Sirona. You be well. เฮ้ยเสียงผู้ชาย What เสียงผู้ชาย ทำไมเสียงเขาแมนจัง Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. ฮารุโกะเลดมาให้ It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. เสียงเขาแมนมาก Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one, single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thank you for this. My pleasure. หลับสบาย I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with. How timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Sirona. Not to worry, Victor. Once the 2 of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. ฉันปิดตัว No need for theatrics. กำลังกิน I'm แบบ not here for this one anyway. อร่อยเลย ได้ยินเสียงแบบกำลังแซ่บ My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. ปกติครับ ใช่เหรอฟังแล้วเหรอ I said, my friend ผมเปิด is เสียงไลน์ busy. ไว้ตลอดครับ อ๋อโอเค
เพราะว่าผมดูไลฟ์คุณ had บัวอยู่ enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. อันนี้ก็คือคนในนั้นเหมือนกัน Can't เนาะ drink butterbeer forever. วิกเตอร์นี่ Seems you've made an unfortunate enemy. เสียงแบบโคตร Watch แม your น back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls, Ranrock, and Rookwood. What are you not telling me? I promise to tell you everything. But it's perhaps best I do that later. I think that now might be a good time to head back to the castle. คุยคิดว่าคำที่โวยที่เรากดชิปไม่ได้ด้วยมันให้เดินอะ I am certainly glad Sirona was there. And that she isn't intimidated by thugs like Rookwood and Harlow. I want to understand what's going on, and I hope you will tell me. But for the moment, we should return to the castle. Professor Weasley will certainly hear about the troll attack soon if she hasn't already. I don't want her to worry. หรือเปล่าใช่ไหมกดหรือเปล่า อ๋อกดโรงเรียนเหรอครับน่าจะใช่นะครับห้ามออกไปเพ่นพ่าน ไปที่ฮอกวอตส์ว้าวกลับได้เหรออาจจะได้นะหรือเปล่าห้องสมุดห้องโถงใหญ่ทำไมไม่ได้หรอถ้ามันว้าวกลับยังไงอะเอ๊ะไปยังห้องนั่งเล่นห้องสมุดโถงบันไดอ๋อกดได้เลยโอเคเฮ้ยหม้อมันต้มแล้วจริงโหชุดฟรีได้ไหมมันต้มแล้วจริงเนี่ยไอเกมเนี่ยรู้แบบมันอ่านว่ายังไม่พร้อมหรือเปล่าเกี่ยวไหม เป็นไปได้ครับ แบบว่าแกเล่นเฟซจะเล่าไปเลยนะ ทำเฟซให้เสร็จก่อนจะไปเดินเล่น พอที่มันจะมีชุดสวยๆแล้วก็ไปขี่กิฟฟินในเงี้ยแบบคนนี้นั่นเฮ้ยนอนบ้าเวลานี้อันนี้คือห้องรับไปสนีมาพูดฉันทีฉันเขาบอกบางอย่างในขวดล็อกเก็ตที่เราเจอที่ธนาคารกรีนก่อนธนาคารกรีนเหรอกรีนก่อนธนาคารกินกรอดเป็นธนาคารที่กอบบินมันอยู่ครับที่แฮร์รี่ไปเอาหิน ไอศิลาอาถรรพ์อะไรเป็นแฮร์รี่ก็ผิดแฮร์รี่พอตเตอร์ทำไมมันถึงให้กดได้วะButterbeer from the Three Broomsticks right now. หีบจำบ้านทำไมมันถึงไม่ได้อยู่ไหมหีบ Revelio มันมีตรงเห็นไหมไอ้มันเป็นอย่างนี้ทำไมกล่องมันเปิดไม่ได้วะมันแค่ประดับหรอ
คิดว่า อาจจะต้องมีคาถาปลดล็อกครับ มันน่าจะมีคาถาปลดล็อกอยู่ มันไม่มีไอ้นี่หรอกไอ้ที่มันเป็นไอ้หนังสือพูดถึงก็เจอเลยอะไรนะอาคิโอไอ้กดได้แล้ว He said I had a complexion like a hippocampus egg. Fancy saying that? เฮ้ยเจอเนี่ยอันนี้ทำอะไรได้ Lumos. ยังสงสัยกับตรงนี้มันเราต้องไปซ่อมด้วยปะHeard you're defending Hogsmeade. Might some kind soul help me? มาตรงนี้มันพูดทุกรอบว่าจะมีคนใจดีไม่มีคือนี่ปะเฮ้ยมันเป็นทางเดี๋ยววะมาดูอันแหน่ไม่เจออาจารย์ฟิกที่สอนไอ้นี่ปะสอนรอยไอ้นี่รอยตัวไม่ใช่ดิ Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow, like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade? With Rookwood? The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Serona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault.เราต้องถามเรื่องไอ้นั้นไหมไอ้ตัวไอ้กอบลินไอ้เนาะ เป็นไปได้นะ Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. The restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Heckett a bit before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything.
Once you've honed your defensive magic further, come and see ข้าว me. มันแตกไหมคุณนุ้ย I'll let Professor Hecat know to expect you. ไม่นะครับเม็ด ไม่แตก Revelio. Lumos. พอไม่ได้เหรอ Accio. เฮ้ยเอาไม่ได้วะทำไมวะนี่มันเมืองแสงไม่ได้ Perhaps I'll come back to this. อาจารย์เฮแคท I've always said that travel broadens the mind. If only a new student were to help me. เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะครับ โอเคโอเคเลย Revelio. แล้วบนตรงนี้มันมีไหนวะ I believe we have some matters to discuss. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. ฉันกลับมาลองไม่ไกลสิ2 ครั้งแล้วโอเค Seems crossed ones isn't as secret as it's believed to be. Might some kind soul help me? ไปสู้กับใครวะ Glad you could make it. Lucan's just over there. เห็นใครอะ Can I help you? Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed wands. A dueling club of sorts.
It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does crossed wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Well, let's go. Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up. ว้าจะลบชื่อออกจากใบสมัครซะด้วย ไม่มันสุดในล้นติง Confringo, you're better than that! Take it! Leviosa! Mind the one! Leviosa! What to do? ลบไข่ไม่ทราบไม่ Nice อ่ะ work! เดี๋ยวแล้วกัน Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. In fact, the second duel is ready when you are. And as a fully initiated member, you now have access to the official Crossed Wands training dummy. Very good way to master spell combinations. Come and see me and I'll set it up. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought. Hope to see you back here again. Hello, Lucan. Is the next round of crossed wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? Vale. I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Yes, Natty. Then let's get to it. Ready to get thrashed? Apologies in advance. Leviosa. There goes my wager. Leviosa. Come on. Potato! Mind the one! Is that all you've got? Leviosa. Potato. Leviosa. Arresto momento. Don't shy away, Reparo. Descendo! What to do? Bravo! I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak.
Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Accio. Good one! Levioso. Nicely done! Levioso. Accio. That's it! I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Assignment's all finished. If only a new student were to help me with my... I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor? Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate, and keep your wand steady. Good work. Incendio! Levioso! Incendio! You're getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself. Accio. Levioso! Accio. Incendio! Setting things ablaze is certainly cathartic, isn't it? Kind soul help me.
Ah, there you are. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Heckert. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig! I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But, Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Eh, ไม่นอนกันเลย Revelio. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Lumos. Accio. ทำไมไม่ได้วะ Revelio. Levioso. Revelio. มันคือตรงไหนวะไม่ใช่ Revelio. ไม่ใช่ Revelio. Protego. Lumos. Levioso. Accio. Revelio. Oi, can you help me? Hello there. Perhaps you can help me.
Oi, can you help me? Revelio. Lumos. Hello there. Perhaps you can help me. Revelio.เดี๋ยวผมเข้าดีในโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมว่าวันนี้มันน่าจะไม่มีอะไรให้ดูแล้ว เดี๋ยวต้องรอเช็คพรุ่งนี้ Sebastian, there you are. I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. เดี๋ยวผมเข้าดีในโทรศัพท์นะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะไม่นอนแต่ว่า What was เดี๋ยว that ผ all มนอน about? ปกติดีกว่า ใช่ครับใช่ จะได้เตรียมแบบว่าตื่นเช้าๆ เดี๋ยวดูคุณบัวใน Discord ครับ เดี๋ยวผมดูในเข้าดีในโทรศัพท์ Seems he's working with Ranrock. And Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this portkey to ดูครับดู Gringotts. เดี๋ยวผมเปิด I'm ท not วิต sure ใน I โทรศัพ follow. ท์ I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault อ๋อ where we อันนั้น found เดี๋ยว a กะ map. ว่าเดี๋ยว That รอ map ตื่นมาค่อย leads ดู to the เพราะว่า restricted มันเริ่ม section. นิ่งๆแล้ว You น่าจะไม่ can't มี be ปัญหาอะไร serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. แล้วก็ I've แบบว่า probably กะ said ว่า too รอ much. ตื่นมาแล้วก็ขาย Understood. ทีเดียวเลย Your secret's safe with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try.
librarian's still here. Quick, behind the bookcase. Damn. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. ฮัลโหลครับ You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. ฮัลโหลครับ You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me.ต้องสเตลด้วยเหรอครับโอ้ The key. Here it is. Is someone there? Is that you, Peeves? Goodness gracious, what a mess! Kun Haru That เป็นม wasn't นุษ so ย์ค้าง difficult คาว after all. Now, to find that book. เขาชอบอยู่ดึกๆเห็นชอบอยู่ดึก Oh, that one's charmed to look more useful You than it the is. child. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. ต่างกันเหรอครับอ่าไม่เสียงมันดังกว่าเหรอครับ Ghost, don't let her see you. Should be in the clear now. For us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Who have we here? Sebastian Sallow and his new little friend, out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty, you'll get caughty. Peeves,
Don't I'm you... going to tell. I'm going to tell. I'm going to tell. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where has that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Prepare. Of course. Traces of ancient magic. There must be more to this room. That's it! Where might this lead?ได้เลยครับ ได้ครับในไอจีนะครับ ผมเริ่มปื้อๆแล้ว ไม่ช่วยอะไรเลยที่กินมา ได้เลยครับ Ah, I need to wake up that rune over there.ผมโทรไปแล้วนะครับ Not surprising. Guards at the ready.
Butterfly. Accio. ส่งไอจีน่าจะบั๊กครับ พอเข้าดินโทรศัพท์แล้วเสียงไอจีตลอดเลย อ่าเหมือนไอ้เนี่ยครับ เหมือนน่าจะเวลาเข้าดิสในโทรศัพท์แล้วเสียงไอพีมันบั๊กไปด้วย ถึงออกแล้วมันเสียหาย งั้นเดี๋ยวผมอยู่ในดิสแล้วกัน This must be the way forward. But to where? Nearly there. Best keep my wits about me. Tego. เ
it is a book after all. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a fifth year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a fifth year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Sebastian! Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient.
I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say?
Revelio. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood? Makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Protego! It's time to prove your dueling mettle. We've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed wands. Also, the training dummy is still available.
Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. I suppose I'd be curious. Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug.
veil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now, for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our new student. I wonder if hippogriffs like knotgrass.
Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star. Pardon me, Professor. What am I supposed to do with the dittany seeds? Your part in all this floral alchemy is simple. Take the seeds to your potting table, plant them, and then wait for harvest time. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be... Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh, well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, here we are. Home of the Chinese chomp... Go on. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Protego! Incendio! Accio! Ha! Revelio! Revelio.
Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves, I shall end our... I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Revelio. Hope those mandrakes are really relishing their new pots. Only cost me my damned hearing. To make anything grow, we must first understand it. That goes for plants as well as friendships. Revelio. Revelio. I have other engagements, but my sister organized. You can't imagine how inconvenient. Revelio. My cousin was transfigured into a mouse by an older bully. Took hours to get him to come out. Oh dear, I shall get in trouble for this. Reparo. Accio. Levioso.
Incendio! I really have made a mess of things. That was nothing. You should see the charm I... Revelio! How nice to see you, my young friend. I saw you fight that troll in the village. You were incredible.
Good on you for stopping that troll. I can't remember the last time Sebastian lost a duel. Shouldn't there be auras or someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade? Professor Black would never allow that. It would make him look completely incompetent. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Point for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Use a strong, even motion when crushing your ingredients.
You must stir your cauldron in the correct direction. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. Professor Sharp said that we... My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Proficiency and potions are two things that cannot be rushed. Professor, what should I be doing again? You should have collected the ingredients from my office and begun brewing a potion at your cauldron. Finish your potion, and then return to me. Don't fret if you run out of ingredients. I simply grow most of what I need. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Remember, precision is prepared witch or wizard always has a few potions on hand. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Should you chop the Dittany or crush it?
The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Get it! Dragon Star! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. I brewed an Edurus potion, as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed.
My robes are going to reap inspiration for the rest of term. Revelio. Accio. Levioso. Revelio. Oh, Hogsmeade owes you a great debt. Well done, taking down The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? Is everything all right? Yes. I'm sorry. I'm Nellie, by the way. I'm just so excited that the Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've seen them flying about. Rumour is that a former headmistress, Professor Moll, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. I hope you follow a few keys at least. If you manage to open a cabinet, I'd love to know what you find, if anything. Revelio. If only a new student would help. Revelio. Incendio. Levioso. Accio.
Revelio. Levioso. Revelio. Revelio. Levioso. Accio. Reparo. Revelio. A Daedalian key. Wonder where it might lead me. Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. Revelio. Lumos. Revelio. There's the cabinet. How do I get this key in there? That's it!
An old coin. Perhaps Nellie knows what it means. Oh. Handy resource indeed, your field guide. I've no... Lumos. Revelio. Don't get too cocky simply because you had one victory over Sallow. He never backs down. Might some kind soul help? Were you able to follow one of the Daedalian keys? Hello, Nellie. I managed to get a Daedalian key into its lock. Brilliant! What did you find in the cabinet? A curious token of some sort. Looks like some sort of house token. I bet it unlocks house chests. I call them house chests. I've seen the one in Gryffindor and heard they're also in the other common rooms as well. Keep an eye out. I do hope you continue on. For so much effort, the prize must be something grand. I should see this through and find the Slytherin house chest. Revelio. This must be my house. Seems I'll need to find more house tokens if I'm to open this. Quite a few by the look of it. Revelio. I've always said that travel broadens the mind. Revelio. Lumos. Levioso.
Revelio. Lumos. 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 Levioso. Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. Accio. Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. Lumos.
Revelio.